уасин уӕ мад, фыдӕндтӕ цы фӕуой, уӕд. Рӕсугъдтӕ уасин уӕ мад. Уыцы зарӕг та ма кӕцӕй ӕрхъуыды кодтай, Алинӕ? Альбина мӕнӕн мӕнӕ нӕ зарыд. Уымӕн мын уӕлдай зынаргъ у. Стӕй мӕм гӕсгӕ бирӕ нырыккон зарджытӕй рӕсугъддӕр у. Ӕцӕгӕйдӕр, Алинӕ, бирӕ хорз зарджытӕ аззадысты рохуаты. Ӕцӕгӕйдӕр. Лӕппутӕ, лӕппутӕ рӕсугъдыл зарут, лӕппутӕ рӕсугъдыл зарут, рӕсугъдтӕ уӕ цины уӕ мӕт, фыдӕнтӕ цы фӕуой, уӕд. Лӕппутӕ куы вӕййут хъазты, Рӕсугъдтӕм хеуӕд уӕ каст у, Рӕсугъдтӕ уӕ цин, уӕ мӕт, Фыдындтӕ цы фӕуой, уӕд. Рӕсугъддӕр мӕимӕ барут, Рӕсугъдтыл уӕхи фӕмарут, Рӕсугъддӕр уӕ цин, уӕ мӕт, Фыдынтӕ цы фӕуой, уӕд. Рӕсугъдтӕ уӕ цин, уӕ мӕт, Фыдынтӕ цы фӕуой, уӕд. Рӕсугъды уынут уӕ фыны, Рӕсугъды аипп нӕ зыны, Рӕсугъдтӕ уӕ цин, уӕ мӕт, Фыдынтӕ цы фӕуой, уӕд. Фыдынтӕн дӕр ис зӕрдӕтӕ, Фыруастӕй калынц цӕхӕртӕ, Рӕсугъддӕр уӕддӕр уӕ мӕт. Фыдынтӕ цы фӕуой, уӕд. Рӕсугъддӕр уӕддӕр уӕ мӕт. Фыдынтӕ цы фӕуой, Алина, ацы рӕсугъд чызджытӕ нӕ кой кӕнынц, нӕ бамбӕрстон. Дӕуӕн нӕ зоны, Альбинӕ, фӕлӕ ӕз телеуынадмӕ куы цыдтӕн, уӕд ӕддӕ бакастмӕ бӕлвырд кастысты. Мӕ кой нӕ кӕнынц. Ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн мӕнӕн ам хиуӕттӕ ис, Алинӕ. Ӕз дӕр уыцы фӕндӕгтыл дӕуӕй раздӕр ауадтӕн. Цыма, Альбинӕ, мӕ гӕсгӕ мӕ кой уӕддӕр нӕ кӕнынц. Нӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ рӕсугъд сты алы чызг, алы Нӕ уазӕг дӕр ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсы уӕдӕ. Фыдӕнд нӕ вӕййынц. Чызджытӕй фыдӕнд нӕ Али кизгӕ рӕсугъдӕй. В общем, не так. Уӕдӕ мах дӕр рӕсугъд стӕм, Альбина, цома базонгӕ уӕм. Чи у цымӕ, чи? Дӕ бон хорз. Алыбоны гас нӕм цу. Нӕ уазӕг та у нӕ республикӕйы сгуыхт артист Хъӕбӕлоты Руслан. Дианӕй дӕр ӕрбахонӕм дӕ хорзӕхӕй. Бесолты Диана, Нӕ рӕсугъд зарӕггӕнджытӕй иу, Мӕргъиты Ирӕйӕн зӕгъӕм стыр бузныг тагъд кӕны зонӕм ӕй, уый тыххӕй Диана абон ды йӕ бӕсты ныхӕстӕ кӕндзынӕ. Ӕцӕгӕйдӕр, Диана, мах, мах тыххӕй зардыстут ӕви чызджытӕ иууылдӕр рӕсугъд сты? Иууылдӕр рӕсугъд. О, мах рӕсугъд стӕм, Альбина. Зӕгъут-ма, нӕ ивгъуыды зарджытӕй уӕхицӕн тынгдӕр уӕ зӕрдӕмӕ кӕцытӕ цӕуынц? Ну, уарзондзинады тыххӕй. Уарзондзинады тыххӕй? Ну, мӕнӕн Дӕуӕн та, Диана? Мӕ удӕй фылдӕр уарзын ирон героикон зарджытӕ сты. Кӕцыты дзырд цӕуы лӕгдзинадӕй, лӕгдзинады тыххӕй мӕ хъӕбатырдзинадыл. Искӕцы искӕцы зарӕг уӕ бон у адих кӕнын? Зӕгъӕм, мӕнӕ тынгдӕр кӕцы рымысысты? Руслан. Берӕ зартӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕунцӕ, фал еу зар аллихатт дӕр ӕрымысын иронау еутӕ зӕгъдзӕн. Чызгаймӕ Ким Суанов чи зарди. Е скъуыддзаг бӕргӕ куыд фехъусиккам. О, мӕ хуры хай, рӕсугъд чызгай, ды дӕ ӕнусмӕ мӕ цард, мӕ цин, ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхудт, эй, ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхудт. Фӕрнӕй фӕцӕрай мӕн, мӕ царды дидинӕг ды мын ссыгътай мӕ риуӕй. Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, Фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхудӕй, Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, Фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхуд. Ой, куыд рӕсугъд у. Уый Алинӕ, ӕцӕгӕйдӕр махыл уыд быцӕу нӕ кӕндзыстӕм, кӕй тыххӕй азарыд ныртӕккӕ уый. Нартыл дӕр иууылдӕр рӕсугъд сты. О, фӕлӕ дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕнӕм. Да. Мӕнӕн та цымыдисаг уый у, цымӕ, Руслан, куыд дӕм кӕсы, чи срӕсугъд кӕны зарӕг дуджы уылӕнтӕ сты, уый мӕнӕ ивгъуыды зарджытӕ рӕсугъд кӕй уыдысты, ӕви ахӕм зарӕггӕнджытӕ уыд, уӕд куыд дӕм кӕсы? Ӕвӕдзы фундамент кӕй фӕзӕгъынц, мӕнӕ Кани финсуй зарӕг фиццагӕй поэт ма композитор. Уой фӕсте зарӕггӕнӕг. Эчи зарӕн зар райсуй ма царди уолӕнти рацӕун кӕнуй. Ма ачи ӕртиккаг дигоронау куд троица. Ӕртӕ дӕр иумӕ? Иумӕ архайынц, нӕ? Еудзийнадӕ. Уӕддӕр сӕйрагдӕр цы у, куыд уӕм кӕсы? Музыкӕ ӕви ныхӕстӕ? Зарӕджы. Зӕрдӕтӕм цӕмӕй бахъара? Дӕуӕн сӕйрагдӕр цы у, зӕгъӕм? Музыкӕ дӕр ма ныхӕстӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Диана, дӕуӕн та? Цы у сӕйрагдӕр дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕз дӕр афтӕ ӕнхъӕлын. Петӕ куыд зын фарста, ома дыууӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн тынг ахсджиаг сты. О, нӕй сӕ адих кӕнын. Зӕгъ-ма, Диана, дӕуӕн, дӕхицӕн зарӕг цы у? Зарӕгӕн ахӕм тых ис, ӕмӕ цыфӕнды рӕстӕджы дӕр зӕрдӕйы хъӕдгом бадзӕбӕх кӕны, бай бадзӕбӕх кӕны. Зарӕг у удӕнцой сабырдзинад, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ. Диана, ма зӕгъӕм, ахӕм исты ӕнахуыр бон, зӕгъӕм, тызмӕг хъуыдытӕ куы вӕййы, уӕд зарӕгӕй дӕ хъуыдытӕ алидзынц, зӕгъӕм, исты зарӕг акодтай ӕмӕ уайтагъддӕр хорз хъуыдытыл райдтай. О, афтӕ вӕййы. Афтӕ дӕр вӕййы? Ер зӕгъӕм, уӕдӕ дӕхи зӕрдӕмӕ фылдӕр кӕцытӕ цӕуынц, ивгъуыды зарджытӕ ӕви нырыккон зарджытӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы зарджыты уд фылдӕр уыди, уымӕн ӕмӕ зӕрдӕбынӕй цыдысты. Мӕнӕ зӕгъӕм, Суанты Киуы зарджытӕ. Куыд зарди, уый афтӕ ничи, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ. Фӕлӕ мах дӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ аивадмӕ хъусджытӕ мӕнӕ цы зӕрдӕбындзинады тыххӕй дзурӕм, уый нкъарой. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрцыди рӕстӕг, цӕмӕй сын фӕлварӕнтӕ скӕнӕм, Альбинӕ, куыд зӕгъыс? Афтӕ уайтагъд. Цӕттӕ стут? Ныртӕккӕ мах равдисдзыстӕм, куыд шифртӕ, мӕнӕ смайлтӕ куыд хуыйнынц, ӕмӕ хъуамӕ сымах раиртасат, цавӕр зарӕг дзы ӕмбӕхсти, уый. Нӕ бон у равдисын фыццаг, ӕвӕццӕгӕн, нӕ мӕнӕ цӕуынӕм. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, Руслан, куыд зӕгъыс, Сузи, афтӕ сӕ хайгай нӕ бон у рай... Фыццаг рӕнхъыл цавӕр зарӕг ис ӕмбӕхст, куыд уӕм кӕсы? Может, дон-дон дӕр бирӕ фӕцыдтӕн. На, а кӕсагимӕ баст? Чызг, кӕсаг. Сурма схаудта, ой, уӕрӕйдӕ, ой. А, нет. Чызджытӕ-та-та. Не-не. Кӕд кӕд уӕ фӕнды, уӕд иннӕтӕм уал ӕркӕсӕм ӕртӕ дыккаг. О, Фондз базыдта. Фондз дӕуӕн, Диана. Дыккаг. Дыккаг. Цыдӕр хӕринаг дӕр ма дзы ис. Зӕрдӕ. Зӕрдӕ, лӕппу. Тӕбӕгъ, Руслан. Мӕ зӕрдӕ дын тӕбӕгъыл ӕрбахастон, мӕхицӕн хӕдзар куы сарӕзтон. Савай бонмӕ ӕз дӕунмӕ фӕбӕллын, Мӕхицӕй тӕригъӕддагӕй куы мӕлын. О, чызгай, мауал мӕм кӕс, Баззай нӕм бисӕхсӕвмӕ стыр уынджы. О, Хуыцау, кӕм ис амон мӕгуыр лӕджы? Бузныг дын. Ӕртыккаг рӕнхъмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм зарӕджы хуызы. Руслан, тынг рӕсугъд у. Чъеутӕ, чъеутӕ, дон, чъеутӕ. Не ппӕтӕн зонгӕ зарӕг. Тынг зонгӕ у, раст зӕгъгӕйӕ, тынг. Ирон? Ирон, Уӕдӕ. ирон. Уӕртӕ А, Цытӕ уынут? Терчы бабызтӕ куы рбамбырд вӕййынц, ой, куы нӕ дзы вӕййы мӕнӕны хуызӕн, ой. Цӕй цыбыр уыди ацы хатт, Руслан. О, да. Стыр бузныг уын уӕ къухы бафтыди нӕ фӕлварӕнты сӕртӕ ахизын. Куыд уӕм кӕсы? Куыд уӕм кӕсы, цӕмӕй зарӕг ӕнусон уа, фаг у ӕрмӕстдӕр зӕлланг хъӕлӕс? Нӕ. Зӕрдӕ гъуамӕ цӕуа ечи зар. Ма кӕчи гъуддаг зӕрдӕй цӕуй, ечи гъуддаг цӕрдзӕй зарӕг, музыкӕ, поэзи, как иронау художественное искусство, нивгӕнгути гъуддаг, алчидӕр зӕрдӕй чи цӕуй, е цӕрдзӕй. Руслан, ды азарыдтӕ дыууӕ зарӕджы, нӕ? Нырыккон дугмӕ гӕсгӕ сӕ скодтай ивгъуыды зарджытӕ. Ӕмӕ цӕмӕ равзӕрстай ды ӕнӕмӕнг уыцы зарджытӕ, стӕй цӕмӕ дӕ бафӕндыд ивгъуыды зарджытӕ? Минкъий адтӕн ма фегъустон фиццаг хатт ечи зартӕ. Ма чидӕр программа коммерческий офиси фиццаг. Иуылдӕр ӕм кастысты. Ма хъӕбӕр мӕ зӕрдӕмӕ цудӕнцӕ ма ӕма гъуди кодтон, куд сӕ разарон. Ма зарӕггӕнгути хузӕн ӕви мӕн куд фӕндуй. Ма берӕ ӕнзти гъуди кодтон, гъуди кодтон, куд сӕ скӕндзӕн. Ма ку райдӕдтон ечи куст, уӕд загътон, мӕхе хузӕн сӕ скӕндзӕн. Ма кӕд адӕн фегъустонцӕ, уӕд Хуцау цӕмӕй мин рауайа ечи гъуддаг нӕуӕгӕй. Мама, адӕм ӕвӕццӕгӕн фӕндтӕ ис исты? Ес, фал гъуама кӕнон нӕуӕг заргутӕ мӕхе. Е дӕр хуарз гъуддаг ӕй. Ечи зарӕггӕнгутӕ ка иннӕ зарӕггӕнгути заргутӕ заруй, крунер хуйнуй. Мӕн ба фӕндуй ӕнӕуой, цӕмӕй куд исполнитель мӕхе гъуддаг размӕ цӕмӕй цӕуа, ечи гъуддаг мӕ фӕндуй. Дӕ къухы бафтыд, Руслан. Гыццыл раздӕр Диана загъта, раздӕр зарджытӕ арфдӕр бындурыл нӕ хъуыдыйыл фыст кӕй уыдысты. Ныртӕккӕ, куыд уӕм кӕсы, Руслан, дӕуӕй райдайӕм, ахӕм уӕлӕнгай фыст цӕмӕ райдыдтой кӕнын зарджытӕ? Ӕвӕджи а специалист адтӕй, ка фӕцӕй поэтикон курс, ка фӕцӕй музыкалон курс, композиция. Нуртӕкки ба беретӕ ну, гъуди кӕнунцӕ, ӕз ма ниффинстон цалдӕр нихӕси ма е зарӕй. Ма Хонгӕ кафт, чимд аллихузон искодтонцӕ еу цагъд ма еу сӕдӕ зари рауагътонцӕ. Симдбӕл ма хонгӕбӕл. Ма композитор нӕмӕ е Ацамаз Макоев нуртӕкки, Мурат Плиев, Джанлей Джоев, Борис Кокаев, беретӕ ма ес, ка, ка нӕмӕ е. Ма Евгений Воложанин, ма гъуама ечи композиторти заргутӕ фулдӕр цӕмӕй уа, саккаг кӕнӕд, ма радио дӕр гъуама ечи зартӕ фулдӕр куд вдесонцӕ. Мӕн уотӕ фӕндуй. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд. Диана, цыдӕр цымыдисаг музыкалон инструментимӕ ӕрбацыдтӕ. Гитарӕ федтон, фӕлӕ ахӕм. Нӕу гитарӕ. Нырма нӕма. Раст ӕй куыд ис схонӕн? Укулеле. Укулеле. Мӕ дзы цымӕ цавӕр цӕгъдтытӕ ис равдисын? Алыхуызон. Алыхуызон, национ дӕр? О. Истӕмӕ байхъусиккам, нӕ? Дӕ хорзӕхӕй, кӕд гӕнӕн ис. Дӕ еу бакастӕй дӕр циндзинад ис. Фӕнды мӕ зарын, цы бон дӕ нӕ фенын, зӕрдӕйы рисын, ӕрмӕст уӕд ӕнкъарын. Дӕу кӕй уарзын, уый дын куыд зӕгъон, ку нӕ йӕ ӕмбарын. Ма афтӕ дарддӕр. Ардыгӕй райсомы дӕр ӕм хъусиккам. Тынг рӕсугъд у, Диана. Бузныг. Дӕуӕн, Диана, фылдӕр мӕнӕ ивгъуыды зарджытӕ цӕуынц, мӕнӕ сӕ дӕхирдыгонау куы азарынц, ӕви фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ афтӕ цӕуы зарын, нӕ? Мӕнӕ зӕрдӕ куыд цӕуа, мӕхи зӕрдӕйӕ афтӕ. Тынг рӕсугъд дын цӕуы дӕ зӕрдӕйы рӕсугъдӕй зарӕг. Стыр бузныг уын, уӕ уарзон зарджытӕ уын уӕнгрогдзинад ӕрхӕссӕд, цин, Цӕмӕ ӕрмӕст уыдонӕн, махӕн дӕр нӕхицӕн, Алинӕ. Стыр бузныг ын абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый мах та рекламӕмӕ рахизӕм. Хуры тынтӕ, хуры тынтӕ райдзастӕй зынынц. Хуры тынтӕ. Алина! Ой! Цыдӕр цымыдисаг хабарыл архайыс, Алина. Куыд та мыл худыс ӕмӕ мыл худыс, Альбина? Ды мын ӕппын ницы ӕнхъӕл дӕ, фӕлӕ кӕс-ма, мӕ зарӕг ӕппӕт Ирыстоны къуымтыл куы айзӕла, уӕд ма дӕ мӕ къух ӕрфӕст хъӕудзӕн, фӕлӕ нал уыдзӕн, нал. О, ма ныр та дӕ композиторы дӕсныйад райсын фӕнды, Алина? Ну, цӕуыннӕ? Альбина. Нӕ уазӕг рӕстытӕ дзуры. Бацамонӕм ӕй. Нӕ республикӕйы сгуыхт артист Чочиты Батрадз. Тынг ӕхсызгон у абон дӕу фенын, Батрадз. Дӕ бон хорз. Нӕ эфиры темӕ абон у ивгъуыды зарджытӕ. Не ргом сӕм хуымӕтӕджы нӕ аздӕхтам. Уымӕн ӕмӕ зарӕгӕн стыр кад уыдис, нӕ? Батрадз, нӕ рагфыдӕлтӕм дӕр. Сӕ фылдӕр амад уыдысты арф бындурыл, афтӕ зӕгъдзыстӕм, нӕ? Хериу йӕ лӕгдзинад чи равдыста, кӕннод-иу мыггаджы Уыд-иу зарӕг скодтой. ном. Уыдон уыдысты зарӕджы хъӕбатыртӕ. Абон та цӕуыл зарынц? Куыд дӕм кӕсы? Уарзондзинадыл. Фылдӕр хатт уарзондзинадыл. Иуылдӕр мӕнӕ сӕм куы бакӕсай, сӕ фылдӕр, сӕ фылдӕр зарджытӕ. Уый уарзондзинады гыццыл ма дзы мады тыххӕй баззади, фыды тыххӕй бынтон ноджы къаддӕр. Нӕ бӕсты зарджытӕ куы уаид, уӕд мӕнӕ коммунисты заман куыддӕриддӕр уыди, уӕд хорз тынг композитортӕ нӕм уыдис, ӕмӕ Гӕбӕраты Илья, Царионти Резван цы зарджытӕ скодтой властӕн. Вот уарзоны тыххӕй, в смысле, дӕ бӕстӕ куыд уарзай. Да, вот йӕ уый тыххӕй. Тӕккӕ та гыццыл афтӕ ацыдис и фарс. Ӕз ма бирӕтӕн афтӕ фӕсивӕдӕн зӕгъын, я говорю, зӕронд зарджытӕм ӕркӕсут. Ис дзы ахӕм зарджытӕ, ну, Советский Союз фыст кӕм нӕй, кӕнӕ дзургӕ, фӕлӕ мӕ уарзон Ирыстон, зӕгъгӕ, вот мӕн ахӕм ныхӕстӕ кӕм и, Ирыстоны йӕ уӕддӕр уыди, абон дӕр у. Ӕмӕ ахӕм зарджытӕ бирӕ не сты, хъыгагӕн. Куы хуыздӕр уыдаид. Мадам, куыд кӕсы нӕ дуджы ис бынат, зӕгъӕм, зарӕг, уарзондзинад райгуырӕн зӕхмӕ, ахӕм бынат сын ис нӕ дуджы? Бынат цы ис, фӕлӕ ага, вот куыдӕй зӕгъон, Бацӕзаты Юрик, нӕ? Йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Уый куы ныйелалай кодта иу Ирыстоны зарӕг, нӕ, кӕнӕ хъӕбатырты зарӕг. Ӕз ма мӕн афтӕ лӕгъстӕ кодтон, Юрик, зӕгъын, я говорю, цалынмӕ гӕстӕ, зӕгъын, черепаха куы нӕ дӕ, зӕгъын, цӕгатмӕ нӕ цӕрдзынӕ, ныффыс ма сӕ, ныффыс, я говорю, мадам чи хъӕрндзӕни, чи, ау, музыкальный театр чи бахъырна, уый дзы нӕй. Ома хъӕлӕстӕ нӕм фаг нӕ кӕны? Курдиатджын фӕсивӕд. Стӕй ӕхца нӕ фаг кӕны. Ер цӕмӕй Юрик ныффысса, уый хъӕуы студи. Студи афтӕ нын хуымӕтӕджы куыст нӕ кӕндзӕни, ӕвӕццӕгӕн дзы ӕхца бафидын хъӕуы туда ахӕмтӕ. Фӕлӕ Юрик цалынмӕ гас у, афтӕ зӕгъы, сымахӕн дӕр ууыл бацархайут. Ӕмӕ уый цы зарджытӕ зоны? Мах иу хатт аздыстӕм Давидмӕ Темыраты уыдис замминистр культуры. Ӕмӕ йӕ райгуырӕн хъӕумӕ нылласта мах. Ма Гӕздӕнты Булатӕн йӕ бон нӕ бацыди, куыддӕр цыдӕр сӕ ансамблы куыстон уыцы рӕстӕджы. Ӕмӕ уӕд Альбинӕмӕ сдзырдтой уырдыгӕй, ӕмӕ, дам, сӕфӕм, уже цӕуын хъӕуы мӕнӕн, фӕндырӕй чи цӕгъда, уый нӕй. Ӕмӕ цалынмӕ Махческмӕ цыдыстӕм, Махческ кӕм хохы цъуппыл, уӕд зарӕг репетици кодтон. Радыгай, мах цӕуӕм автобусыл мӕ ивгӕ, уыцы зарӕг зардзӕн, уыцы зарӕг, ӕмӕ вот авторепетицигӕнгӕ уырдӕм фӕцыдыстӕм. Концерт радтам, тынг все хорошо, хер хъӕуккаг этот хӕххон адӕмӕн нӕ, Басажаты Юрик, Елхъан Кулаты, Долорес, в общем, весь цвет Осетии афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Концерт радтам, уӕдӕ тынг афтӕ нӕ фӕзӕнц хӕххон чъынды у, зӕгъгӕ, чъындыдзинады федтон. Афтӕ кусарт дӕр скодтой, мӕ алцыдӕр, алцыдӕр. Дзӕбӕх фӕбадтыстӕм, уӕдӕ цы уыдаид, лӕгтӕ нызтой, уӕдӕ цы уыдаид, ӕмӕ фӕстӕмӕ цӕугӕйӕ цалынмӕ уырдыгӕй ну сахатмӕ рдӕг ӕви дыууӕ сахат цыдыстӕм, нӕ? Цалынмӕ хохфӕндагыл цыд, тагъд нӕ уыдимӕ. Уӕд Юрик заргӕ фӕкодта. Ӕрмӕст мӕнӕ героический зарӕг кӕй хонӕм, еуи. Ой, зӕгъӕм, цӕрӕнбонты уый размӕ дӕр нӕ федтон, уый фӕстӕ дӕр ник фехъуыстон. Батрадз, афтӕ зӕгъӕн ис, зарӕг хъомыл кӕны нӕ кӕстӕрты, нӕ, нӕ фӕлтӕры. Абоны зарджытӕй цы ис райсӕн, дӕумӕ гӕсгӕ? Ницы, уарзондзинад. Цӕуыл сӕ ахуыр кӕнынц? Уарзондзинадыл, афтӕ зӕгъӕм. Вот иууылдӕр уарзынц ӕмӕ уарзынц. Вот и все, ӕндӕр дзы ницы. Ды фехъусыс, зӕгъӕм, нӕ дуджы исты ивгъуыды зарӕг ӕндӕрхуызон азардысты. Искуы фехъуыстай ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уыцы хабар ӕви нӕ? Иу зарджытӕ вӕййы афтӕ, ма ногӕй куы азарынц, да, ремиксӕй хуыйны, нӕ, ремикс. Ӕмӕ вот кӕмӕн рауайы, кӕмӕн нӕ. Бирӕ-бирӕ зарджытӕ фехалынц йӕ сусӕг кӕнын. Фӕлӕ ис рӕсугъд скӕнӕн. Да, ис, ис, чи барса, чи архайы, нӕ, уый, уый хъуамӕ, куыд зӕгъынц, хъуамӕ зонай, хъуамӕ ӕмбарай, цы, цы кусыс, уый. Алы зарӕгӕн афтӕ скӕнӕн нӕй, алы зарӕгӕн вналӕн нӕй. Фӕлтау ну, бынтон афтӕ Герески иу хъӕр кӕны, иннӕтӕ хъӕргӕ кӕнынц. На, Скӕйӕ гыццыл вот мӕнӕ Цӕрикъаты Феликс Елхоты гӕмӕхтӕ этот вот куыд скодтой, нӕ? Классика. Уымӕн ӕмӕ Ӕлборты Феликс уже оркестровкӕ скодта ӕмӕ хайдӕр уже Мӕскуыйы райдайӕнмӕ суанг иууылдӕр сырӕзт. Бузныг, Батрадз. Махмӕ ма ис ӕрмӕг, ма уал ӕм бакӕсӕм, стӕй та раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Касти нӕм знон дӕр ма цӕстӕй мӕй. Кӕддӕр ӕнӕхъӕн республикӕйыл цы хъӕлӕс айзӕлыд, уый ма абон дӕр адӕмы зӕрдӕтӕ агайы йӕ аив ӕмӕ йӕ фӕлмӕн зӕлтӕй. Уӕд ӕй акодта Челдыты Людмилӕ. Абон ӕй бирӕтӕ нал ӕрхъуыды кӕндзысты, стӕй йын бирӕ уацмыстӕ азарын дӕр нӕ бантыст. Афтӕмӕй та зарын фондзаздзыдӕй райдыдта. Мӕ фыццаг зарӕг уыди «Мама, милая мама». Уый уыди 1969 азы. Телестудимӕ мӕ сластой, уӕд сывӕллон цы зыдта. Иу стъӕлф-иу ссардтон, мӕ-иу йӕ уырдӕм ныккастӕн, мӕ-иу йӕ уырдӕм мӕ зарӕджы куыст кодтон дарддӕр. Йӕ курдиат йӕ алфамблай адӕмы дисы ӕфтыдта. Чызг зӕрдӕргъӕвдӕй архайдта Суададжы скъолайы ӕмӕ Алагиры районы сфӕлдыстадон царды. Иу бӕрӕгбон дӕр ӕнӕ Людӕйӕ арӕзт нӕ цыдис. Сӕрмагондӕй йын Чеджемты Ӕхсар ӕмӕ Соппойты Владимир ныффыстой зарӕг «Сызгъӕрин азтӕ». Сылгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ йын сценӕмӕ рацӕуынӕй зындӕр ницы уыдис. Уый йӕм тынг бӕрнон хъуыддаг кастис, фӕлӕ чызгӕн зарын йӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис. Фӕндыд ӕй бирӕ адӕмӕн йӕ зӕрдӕйы дуар байгом кӕнын, кӕд нотӕтӕ нӕ зыдта, уӕддӕр сӕ ӕнкъардта. Мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цыди нӕ клубы, стӕй йӕ уӕд куы дӕскълас куы фӕдӕн, уӕд иууылдӕр афтӕ дзырдтой, Людӕ ацӕудзӕн йӕ фӕндагыл, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕз та тынг-тынг нӕ уыдтӕн ӕнхъӕл, уый тыххӕй мӕ ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ дӕр фӕндыди. Фӕлӕ Людмилӕ йӕ фӕндаг равзарыныл нӕ тагъд кодта. Скъолайы фӕстӕ райдыдта чиныгдоны кусын. Уыимӕ ма сфӕнд кодта музыкалон училищемӕ бацӕуын дӕр. Уым иу афӕдз фӕахуыр кодта, фӕлӕ йӕ бӕлвырд аххосӕгты тыххӕй ныууагъта. Уӕддӕр зарыныл йӕ зӕрдӕ нӕ сивта. Алагиры минӕвӕрттимӕ йӕ арвыстой Болгаримӕ. Чызг иронау куы азарыдис, уӕд адӕм иуцасдӕр ӕдзӕмӕй бадгӕйӕ аззадысты. Ӕмӕ цы зӕгъын кӕнон, мӕ ныр лӕууын дарддӕр. Кӕд зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фӕрӕдыдтӕн. Ӕмӕ зӕгъын, ирӕдон ирон ӕвзагӕн цы зонынц, мӕхимидӕг ахӕм хъуыдыты. Мӕ лӕууын, мӕ стӕй уӕд къухӕмдзӕгъд куы фехъуыстон, дидинӕг, дидинджытӕ, гъеуӕд тынг мӕ цӕссыг дӕр ма ркалди. Чындз ацӕугӕйӕ Людмилӕ йе ргом зарынмӕ уыйбӕрц нал здӕхта, фӕлӕ йӕ аивадон фӕндаг бынтон нӕ фӕкъуылымпы ис. Кӕд ӕмӕ стыр сценӕмӕ нал рацыдис ӕмӕ ног зарджытӕ нал азарыд, уӕддӕр зӕрдиагӕй фӕзары йӕ бинонтӕн. Архивты ма цы зарджытӕ ссардтой, уыдон сын дунейы хӕзнатӕй зынаргъдӕр сты. Саулаты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Тынг цымыдис вӕййы ахӕм зарӕггӕнджыты рымысын. Куыд бамбӕрстам, Батрадз, афтӕмӕй зарджытӕ иууылдӕр иухуызӕн не сты ӕмӕ иу зӕрдӕйы уагӕй нӕ дзурынц. Алкӕмӕн дӕр сӕ ис йӕхи хъысмӕт, нӕ? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды кӕцы зарджытӕ зарыдтӕ, уыдонӕй уыдонӕн сӕ хъысмӕт цавӕр у? Ӕз дӕр цы зарыдтӕн, афтӕ никуы зӕгъдзынӕн, мӕнӕ зарӕггӕнӕг дӕн, кӕнӕ исты. Куыст нын ницы уыдис, ортогос ансамблы бадтыстӕм ӕмӕ подвалмӕ цыдыстӕм ӕмӕ иу нӕхицӕн дзӕбӕх зарыдыстӕм. Уый дӕумӕ афтӕ кӕсы, фӕлӕ уӕддӕр адӕмы зӕрдӕты бынат ссардтой уыцы зарджытӕ. Уым, куыд зоны, суадоны рӕстӕг куы райсӕм, нӕ, уым нын сценкӕтӕ дӕр уыдис, зарджытӕ дӕр нӕм уыди. Казбек Хутугатуйы мдзӕвгӕтӕ дӕр фӕкасти. В общем, бирӕ афтӕ фарастӕй дӕсӕй уыдыстӕм, нӕ? Фӕлӕ ӕнӕхъӕн концерт фаг уыдыстӕм, афтӕ уыцы хъӕлдзӕг, уыцы дзӕбӕхедӕй. Мӕ йӕ уый тыххӕй нӕ бирӕ уарзтой. Ӕнӕуи ма афтӕ зӕгъӕм, уый дӕр уарзондзинады тыххӕй зарджытӕ уыдысты, уӕдӕ уӕдӕ цы. Дӕхицӕн дзы уарзондӕр кӕцы уыди уыцы зарджытӕй? Ма, бирӕ уыдысты, стыр дзы кӕцы уыд. Ӕмӕ бацархайӕм уӕдӕ. Мӕ бӕсты зарӕг зӕгъдзӕн, зӕгъгӕ. Ивгъуыды рӕстӕг ӕрхъуыды кӕнӕм, Батрадз. Ироны йӕ сӕгъдӕг. Кӕд дӕ фӕнды мын ам сбад? На, на, ардыгӕй дӕр ист кӕндзыстӕм. Мӕлӕты сӕгъдӕг нал дӕн так что. Йӕ сусӕг зарӕг фиййау дӕуыл кӕны. Мӕ уарзты сагъӕс ӕрмӕст дӕумӕ тырны. Цы кӕнон, мӕ хур, кӕд ӕмӕ йӕм быхсон, мӕ зӕрдӕ риуы бынтондӕр ныттуры. Фӕфӕнды чызгай дӕуӕн фӕдзурын, Зӕрдӕйы сагъӕс, зӕрдӕйы фӕндон. Цы кӕнон мӕхи, кӕд мӕ йӕм бахсон, Мӕ зӕрдӕ риуы бынтондӕр ныттуры. Уӕдта йӕ чызгай бӕлвырд куы зонин, Цы мын зӕгъдзынӕ мӕ сусӕг уарзтӕн? Афтӕ дарддӕр. Эх, Батрадз, мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ иунӕг мидбылхудт дӕр фаг уыдаид. Сценӕ. Ӕнӕ зарӕгӕй дӕр нӕ? Ну, зарӕг дӕр тынг рӕсугъд. Хорз зарджытӕ кодтам, цӕгӕй дӕр. Стӕй куыд зоныс, алы хъӕу дӕр, алы хъӕу дӕр хъӕумӕ кастысты, вот кӕд ссӕудзыстӕм, кӕд. Иу хъӕуы мидӕг дыууӕ концерт фӕд-фӕдыл лӕвӕрдтам. Уымӕн ма зал байдзагимӕ уыйбӕрц ма зӕдтийы баззад. Уыцы иу изӕр-иу дыккаг концерт радта. Уӕдӕ уымӕн ӕмӕ сӕ куццытӕ ферох кодтой сылгоймӕгтӕ. Уӕдӕ Ныр ӕнкъард нӕ фӕкӕныс уыцы замантыл? Цӕмӕ? Цӕуыл Уый мӕ цард нӕ уыди. Тынг дзӕбӕх уыдтӕн, абон дӕр ма тынг дзӕбӕх дӕн. Батрадз, ноджы фылдӕр дын бантысӕд. Зӕгъ-ма, куыд дӕм кӕсы, цӕмӕй зарӕгыл адӕмон зарӕджы ном сбада, уый тыххӕй цы хъӕуы? Вот фыццаджыдӕр дӕ адӕмы кой кӕ. Нӕ? Фыццаг дӕ адӕмы. Мах ирӕттӕ стӕм Ирыстоны кой кӕ, ирон адӕмы кой кӕ. Стӕй алы адӕмӕн, алы хъӕдӕн ис сӕхи гъдау, нӕ? Куыд, куыд фӕзынынц нӕ царды пълан ирӕттӕн нӕхи хуызӕн. Ӕмӕ уӕд искӕй пъланыл ма ма архай. Иу хатт мӕм иу чызг бацыдис, ӕмӕ, дам, цы сусӕг кӕнон, дам, цӕгъдыс ауыл, зӕгъын, мӕнӕй хуыздӕрӕй куы ничи цӕгъды. Ну, афтӕ хъазгӕ загътон. Ӕмӕ, дам, ӕй, ӕмӕ мын афтӕ, ӕмӕ, дам, кӕсгонау, дам, ӕй дӕ бон ацӕгъдӕн у. Ома, кӕсаг куыд цӕгъдынц, афтӕмӕй. Мӕ зын цӕмӕ ацӕгъддзынӕн, фӕлӕ цӕмӕ та? Цӕмӕ цӕй тыххӕй? Мах нӕ бинонтӕ Кӕсӕг-Балхъар цардыстӕм. Уым цардтӕн, уым ахуыр кодтон скъола, техникум, теттӕ уым фӕдӕн. Ӕмӕ Ардӕм куы ралыгътӕн, уже цалдӕр уже фӕцардыстӕм, все, ер ме рдхӕрдтӕ кӕимӕ ахуыр кодтон, уым не сты, стӕй цӕгъдын дӕр уым райдыдтон, кафын дӕр уым, кабардинкӕйы фӕкафӕг уыдтӕн. Кӕс-ма? Да, ма в общем, иу рӕстӕг уырдӕм ныххаудтӕн ӕмӕ, значит, фынгы уӕлхъус бадӕм, уӕдӕ цы уыдаид, значит, алцыдӕр нӕ разы, фӕндыртӕ дӕр нӕ махимӕ, быдолитӕ, теттӕ, ну, искусствойы кусджытӕ. Ӕмӕ мӕм мӕ рад куы рцыдис, уже фӕндыр райсон, зӕгъӕм, вот мӕхинымӕр афтӕ ну, дружеский шарж кӕсгон цагъд цы нӕ цӕгъдын. Мӕ куыддӕриддӕр къафа цӕгъдын райдыдтон, мӕ сӕ хорз цӕгъдын, уым нӕ райдыдтон ӕмӕ мын афтӕ, Батраз, это мы сами хорошо играем, Осетинская играй. А, кошма. Уымӕн ӕмӕ Вот такие ноты у нас. У нас дзӕгъӕл хыртӕ-пыртӕ мах цагъды нӕй. Вот, вот ӕз фӕндыр куы кӕнын, нӕ, ер мӕхикон фӕндырӕй. Фӕндыр куы кӕнын, уӕд Ирыстонӕн ӕз зонын, цы хуызӕн фӕндыр скӕнон. Хъуамӕ гуыбгуывӕттӕ уой. Уӕздан. Уӕздан, уӕзбын. Уымӕн афтӕ куы ахӕцай, цӕмӕй дзы, о, чтоб мын афтӕ. Уыдон та хыртӕ-пыртӕ кӕнынц, уыдон, куыд ӕй зӕгъон, ну, сӕ техникӕ ӕндӕр у, понимаешь? Ӕмӕ йӕ цӕй тыххӕй зӕгъын, кӕд Ирыстоны цӕрыс, ирон аивадыл архайыс, уӕд кӕм цӕрыс ӕмӕ цы кӕныс, уый хабӕрттӕ кӕ. Уымӕн мӕ а ну-ка, этот, мӕнӕ Петров зӕгъы, прощальная Петрова, на астинскую тему. Ма Петров уырыссаг нӕ уыди? Ам цардис ӕмӕ ӕмгъуыдау кодта махӕн. Кӕй уӕрдоны бадыс, уый зарӕг ма Мах та, хъыгагӕн, кӕсӕг, гуырдзы, мӕхъхъӕл, иууылдӕр. Ууыл уӕрӕх дзурӕн ис, Батрадз, уыцы темӕмӕ дӕм ӕнӕмӕнг ӕндӕр хатт бадзурдзыстӕм, фӕлӕ абон рӕсугъд зарджыты кой кӕнӕм. Мамӕ гӕсгӕ дӕ фӕндыр дзӕгъӕлы раластай. Мах дын бацӕттӕ кодтам гыццыл фӕлварӕнтӕ. Ныртӕккӕ нӕ экраныл равдисдзыстӕм мӕнӕ ахӕм хуыз, ӕмӕ йӕ ды хъуамӕ зӕгъай, кӕцы кинойӕ у, дӕ бон у ӕмӕ йӕ заргӕ акӕнай, ӕскъуыддзаг кӕнӕ Во всем виновата Залина? Ӕмӕ цымӕ цавӕр музыкалон уацмыс дзы уыди ацы кинойы? О, мӕ хур, хорошо, вот это. На. Азардзынӕ йӕ ӕви йӕ цӕгъдгӕ акӕндзынӕ? А, а, а это этот песни под облаками или? О, ма ам та цавӕр зарӕг уыд? Ӕцӕг Нет, для меня не просто ты красива. Уый дӕр уыдис. Стӕй ма дзы иу тынг алчидӕр иу зарыд, фӕлӕ... А, этот Фидан айразы азардысты. Этот, я смогу, если хочешь. Фӕлӕ фӕлгӕрӕй фӕцыбыр кӕныс. Кӕнӕ ма дзы азар, кӕнӕ ацӕгъд. Мӕлӕт зарӕг нӕ дӕн, давай исӕрдон истытӕ. Ӕмӕ? Стӕй мӕлӕт сӕрдӕг дӕр нал дӕн. Ацы Ацы музыкалон уацмыс ацӕгъддзынӕ ӕви иннӕ кино? Нӕ, ӕмӕ мӕхиуӕттӕ ацӕгъддзынӕн. А, уӕдӕ ма нӕм иу фӕлварӕн ис. Давай. Иу киноныв ма дзы ис ӕви ис мӕнӕ? А, ну это Бицко. Бицко. Бицкойы чи нӕ хъуыды кӕны. Ӕмӕ цавӕр зарӕг дзы уыдис ацы кинонывы? Зарӕг? Ам Песня «Мы музыкалон. славим Залину». Ба-да-да-да-да-да-да-да-да. Найдӕуди? Хъусиккам, хъусиккам нӕ Ирон фӕндыры зӕлтӕй рӕсугъддӕр цымӕ исты ис? Ноджы ма мӕмӕ гӕсгӕ дӕхи къухӕй йӕ куы скӕнай, куы бацалцӕг кӕнай, уӕд дын ноджы зынаргъдӕр уыдзӕн мӕмӕ гӕсгӕ. Стӕй йыл ноджы зӕрдиагдӕрӕй цӕгъддзынӕ. Батрадз, нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, алы бон дӕр дын зӕрдиаг куыд уа, ӕмӕ алы бон дӕр афтӕ худгӕ, хъазгӕ, зарӕгимӕ куыд ӕрвитай, ахӕм арфӕ дӕ уӕд. Ирон зарӕг та ӕнусон куыд уа, Стыр бузныг. Мах та рекламӕмӕ рахизӕм. Эх, Алина, куыд тыхджын у аивад. Цал ӕмӕ цал адӕймаджы балвасы йӕхимӕ, уый зын зӕгъӕн у. О, Альбина, бынат ссар куыд хистӕрты, афтӕ кӕстӕрты зӕрдӕйы дӕр. Уымӕн ӕмӕ зарӕг у аивады бындур. Йӕ фӕрцы ис уды арфдӕр ӕнкъарӕнтӕ раргом кӕнын. Альбина, уӕлдай тых та рагон зарджытӕн ис. Уыдоны цы хъуыды ӕмбӕхст ис, уый абон дӕр архайынц раргом кӕнын ӕмӕ сӕ фылдӕр адӕмӕн бауарзын кӕнын. Уыдонӕй Иутӕ сты, Альбина, цом ма базонгӕ. Нӕ уарзджытӕ, Нӕ уарзджытӕ, цом. Уӕ бон хорз. Албоныгас нӕм цӕуыт. Нӕ уазджытӕ та сты композитор Плиты Мурат ӕмӕ музыкант Тедеты Нати. Уӕ бон хорз. Ӕцӕгӕйдӕр цымӕ рагон зарджытӕн йӕхӕм тыхи Мурат. Тыхджын сты рагон зарджытӕ. Рагон зарджытӕ тыхджын сты, уымӕн ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ ӕндӕрхуызон хъуыды кодтой, уыдон ӕрдзмӕ ӕввахсдӕр уыдысты. Стӕй рӕстдзинад фылдӕр хатыдысты мӕ ӕнкъардысты мӕ зарджытӕн дӕр, мӕ музыкӕйӕн дӕр. Йӕ нысаниуӕг уый мидӕг имӕ вдисы цӕгӕй адӕймаджы цы ӕнкъарӕнтӕй уыдон. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ тыхджындӕр уыдысты. Нӕ тираж дӕ Мураты ныхӕстимӕ? Ӕцӕгӕйдӕр, ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ фыстой раздӕр зарджытӕ уӕзбындӕр, сӕ хъуыды арфдӕр уыди. Ӕмӕ гъер, цӕмӕй нӕ дуджы ды уыцы зарӕг раст азарай, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн ма цавӕрдӕр миниуджытӕ хъуамӕ адӕймагмӕ дӕр уа, нӕ? Куыд зӕгъыс, нӕ темӕ бакуыстай ӕмӕ цавӕр миниуджытӕ йӕм ис куыд зарӕггӕнӕгмӕ? Алцыдӕр ӕм ис. Фӕлӕ фылдӕр ӕм ис цыдӕр тых ӕм и мидӕггаг, мидӕггаг тых. Мӕ йӕ хъӕлӕс дӕр у иннӕты хуызӕн нӕу. Мӕ куы фӕзарӕн байдайа, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, мӕ рагон зарӕг раздӕр куы Цыма нӕ дуджы дӕр нӕ сырӕзт чызджы, нӕ? Офдӕргӕн ис мӕ зӕгъай. Стӕй сылгоймаг фӕзарын байдайы, уӕд уый тынг рӕсугъд у. Нати, зӕгъ-ма, ды дӕ зарӕг ног уддзӕф чи бауадзы, ахӕм рӕсугъд ӕрыгон чызг, дӕхи зӕрдӕмӕ фылдӕр кӕцытӕ цӕуынц? Ивгъуыды зарджытӕ ӕви абоны? Мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуынц раздӕр сӕвӕрд зарджыты зардысты, фӕлӕ абоны рӕстӕгмӕ гӕсгӕ афтӕ, афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ хъуамӕ сын нӕуӕг нӕуӕг формӕ раттӕм, нӕуӕг гъуыз. Нӕ проект Муратимӕ у ахӕм. Куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй сымах нӕ дугмӕ гӕсгӕ скӕнут зарджытӕ, ома ивгъуыды зарджытӕ, куыд раиртасут, ома нӕ дугмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ма цавӕр фӕндтӕ дӕр ис, ныридӕгӕн скодтат иу зарӕг, нӕ? Куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй? Нӕхъӕн программӕ нӕм и. Герой зыдтон. О, фӕлӕ абон уын бавдисдзыстӕм иу зарӕг. Зӕгъут-ма, цы сыл бафты сӕ айзӕлдыл, мӕнӕ куы сӕ сног кӕнут, уый фӕстӕ? Ды зӕгъыс, сног кӕнын сӕ фӕхъӕуы. Раздӕр, цы сыл бафты? Мын фортепианойыл уым ис современная обработкӕтӕ. Мурат сӕ кӕны, ӕвӕццӕгӕн сӕ уый хуыздӕр зӕгъджын. Ома оригиналӕй бӕлвырд цӕмӕй фӕхицӕн кӕнынц? Зӕгъӕм, Мӕн афтӕ фӕндыд, цӕмӕй аккомпанементы скӕнон, мӕнӕ цыдӕриддӕр ӕмбырд кодтон опыт кӕцы фӕхуызон уырыссагау нӕй, уыдонӕн ӕппӕты хуыздӕр бынӕттӕ. Ӕмӕ 15 зарӕг скодтам зӕронд зарджытӕй. Уырыссагау хуыйны «Вечно зеленый» ацы фӕхонынц. Ома кӕддӕриддӕр уыдзысты ирон адӕмӕн, мӕ алхатт дӕр уыдзысты удгасмӕ сӕ алхатт дӕр зардзысты. Мах дӕр сӕ систам ӕмӕ уал дзы скодтам 15, нӕ нӕ фӕндыди 20 скӕнӕм. Фӕлӕ цӕттӕ сты 15. Цӕттӕ кӕнӕм ацы программӕ, цӕмӕй нӕ горӕты, нӕ республикӕйы фенын кӕнӕм, ӕндӕрхуызон сӕ фенын кӕнӕм, рӕсугъддӕр. Абон ын иу ацӕгъддзыстӕм, ме бамбӕрздзыстут, цавӕр жанры нӕ фӕнды скӕнын ӕви. Зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, Мурат. Зӕгъ-ма мын, Ир арӕх фехъусыс ахӕм цаутӕ, зӕгъӕм, нӕ дугмӕ гӕсгӕ скодтой зарӕг, ивгъуыды зарӕг, ӕмӕ бынтон раст, бынтон рӕсугъд конд нӕ уыди. Афтӕ дӕр вӕййы, ома ис фехалӕн зарӕг аранжировкӕйы руаджы. Фехалӕн ис зарӕг. Фехалӕн дӕр, куыд зӕгъӕм, куыд фехалӕн. Зӕронд зарджытӕ сты фылдӕр удӕй арызт. Мӕ еныр та ахӕм дуг у, кӕцы ран уыцы уд куыдӕй фӕзӕгъӕн, афтӕ нӕу, куыд раздӕр. Мӕ зӕронд зарӕг куы скӕнынц ногӕй, уӕд ӕм бафтауынц ритмытӕ, цыдӕрхуызонӕй скӕнынц. Искӕй кой цӕмӕ кӕнӕм? Зӕгъӕм, мӕнӕ сымах, уӕхӕдӕг дӕр сног кӕнут, нӕ критикӕй ма арӕх сӕмбӕлут. Зӕгъӕм, кӕйдӕр зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди зарӕг сног кодтат ӕмӕ ахӕм хабар-иу вӕййы? О, мӕмӕ гӕсгӕ Ирыстоны цыдӕриддӕр нӕуӕг фӕзыны, бахауы критикӕмӕ. Ма уый ӕвзӕр нӕу, уый у хорз, уый тыххӕй ма куы критикӕйы фӕстӕ вӕййы Бамбарынц ӕй, раст кӕй уыди. Фыццаг загъдау принятие. Фыццаджыдӕр афтӕ ахъуыды кӕн, цыдӕр ӕвзӕр у, стӕй та ницы кӕны, дзӕбӕх у. Критикӕмӕ афтӕ кӕсын дӕр нӕ хъӕуы, уый у тынг хорз критикӕ дӕр куы вӕййы. Махӕн дӕр, мах дӕр критикӕмӕ хъусӕм, бакӕсӕм ӕм, ӕвӕццӕгӕн ӕй куыдӕр цыдӕрхуызон фӕивӕм. Натия, зӕгъ-ма, ды дӕхӕдӕг куы сабон сывӕллӕттимӕ нӕ, уыдонӕн та сӕ зӕрдӕмӕ цавӕр музыкӕ цӕуы? Абоны зарджытӕ, абоны зарджытӕ ног исполнительтӕ, зарӕггӕнджытӕ, ахӕмтӕ куыд Мия Бойко, Милана Гогунская, сывӕллӕттӕ кӕсынц уымӕ, Ютубы цы вӕййы популярны, уыдон. Уымӕ. Фӕлӕ сын сымах уӕддӕр уарзын кӕнут ивгъуыды зарджытӕ, нӕ? Куыд сын, куыд сын ӕй уарзын кӕнын? Мӕхӕдӕг ирон... Дӕхи дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ, нӕ? О, о. Альбина, цымӕ мӕнӕ нӕ уазджытӕ кӕрӕдзи фаг базыдтой, куыд дӕм кӕсы? Ныридӕгӕн скодтой 15 музыкалон уацмысы, нӕ? Ӕмӕ мӕ та цымыдисаг Фӕлварӕн та дӕм и? О, ӕрцӕттӕ кодтон. Кӕд дӕ фӕндӕд цалдӕр фарсты дӕр рат, зал райдайдзынӕн, нӕ? Ӕуӕдӕ бацархай. Ӕз уын дӕтдзынӕн фарстатӕ ӕмӕ иу дзуапп раттут, нӕ? Цымӕ уӕ арӕхдӕр чи рӕджы кӕны? Ды куыд зӕгъыс, Татьяна, ӕцӕгӕдӕр? Мӕ куыд сылгоймаг, афтӕ йын бар бартӕ ис рӕджы кӕнынӕн, мӕнӕн нӕй гӕнӕн. Бамбӕрстам ӕй. Зӕгъут-ма, тызмӕгдӕр уӕ чи у? Тызмӕгдӕр. Кӕм, кӕм хъӕуы тызмӕгдӕр уыдзынӕн, фӕлӕ нӕ нӕ зонын. Еныр Натияй нӕма тызмӕгӕй нӕ федтон. Афтӕ нӕ зонын, нӕ? Нӕм, ну, куыд ахуыргӕнӕг, куыд сывӕллӕттӕ афтӕ хъомау тызмӕгдзинад уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕ, цӕмӕй сыл хӕцой сывӕллӕтты уый тыххӕй хъӕуы гыццыл тызмӕг уой. Мамӕ та ахӕм фарста Нина. Куыстӕй уӕ чи нӕ фӕллайы? Куысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ На, на проекты? Нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ натия уымӕн ӕмӕ ӕз мӕхуыдтӕг студийы кусынмӕ куы фӕхъӕуын байдайы, цӕмӕй Рембердӕммӕ бакусӕм, уӕд сӕрибар уӕйын байдайы кӕддӕр уӕртӕ сахатты. Мы сын саразын, мы фараст йас сахатмӕ кӕнӕ кусгӕ мӕ ӕз уыйас нӕ кусын. Дӕ дыккаг хӕдзар у афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ студи. Уый дӕр та базыдтам. Цыма Мӕ иунӕг. Цыма уӕ къӕрцхъусдӕр чи у, ома нотӕтӕ фылдӕр чи хъусы? Мӕнмӕ гӕсгӕ Мурат уый тыххӕй ӕмӕ уый композитор у. Нӕ проект ис, ис цалдӕр йӕ, йӕ зарджытӕй, кӕдон ныффыста. Мӕнмӕ гӕсгӕ Мурат. Зӕгъут ма мын уӕдӕ фӕстаг фарста. Зарӕг уӕ фылдӕр чи уарзы? Иумӕ. Зарын чи уарзы, чи зары, уый йӕ фылдӕр уарзы зарӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕз фылдӕр фыссын уарзын, мӕ цӕттӕ кӕнын уарзын, мӕ театр заргӕ кӕнын. Ин куы нӕ уарзид зарын, теа уӕд йӕ зӕрдӕ куы нӕ уаид, уӕд хъуыддаг уӕд дзӕх нӕ уыд. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нотия. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕцӕгӕйдӕр цӕмӕй кӕстӕртӕн бауарзын кӕнай зарӕг, уый тыххӕй хъуамӕ дӕхӕдӕг дӕр тынг уарзай. Алинӕ, ныхӕстыл мауал дӕр нӕ уазджыты. Цы йӕ ныхас ма кодтаин? Нал уадзыс? Мӕнмӕ гӕсгӕ зарӕгмӕ байхъусын тынг фӕнды нӕ телеуынадмӕ кӕсджыты. Зӕрдиагӕй, зӕрдиагӕй мӕ цы ауадзӕм, Альбина? Ауадзӕм. Дӕ хорзӕхӕй. Мах уӕ уадзӕм, цӕмӕй уӕхи бацӕттӕ кӕнат. Эх, Альбина, цӕгӕйдӕр зарӕг куыд диссаг у, нӕ? Алина, зарӕгимӕ цард ӕнцондӕр ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕр у. Ӕцӕгӕй дӕр стӕй царды зын уавӕры ныфс фӕдӕтта Альбина, хуыздӕр рӕстӕг кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕн. Уӕдӕ уӕ ӕрвылбон дӕр уӕ зӕрдӕ музыкӕ куыд агура, ахӕм арфӕ уӕ уӕд. Эх, Альбина, нӕ уарзон зарджытӕ та ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ рохуаты куыд нӕ уой. Мах байхъусӕм ныртӕккӕ зарӕгмӕ мӕ ӕнӕмӕнг фембӕлдзыстӕм къуырийы фӕстӕ иннӕ цыппӕрӕмы. Уастӕн фӕуа, О, сау рӕсугъд, Бабын ма кодта чызгай, Дӕ мидбылхудт. Эй, сагъӕссаг фӕци мӕ сӕр, Цӕмӕн дыл фембӕлдтӕн ӕз, цӕмӕн? Амонды хостын фӕуон, Мӕ урс базыр бӕлон. Цӕй-ма, кӕм дӕ фӕзын, Асур мын тагъд мӕ зын. Артау мын сыгъта мӕ риу, Уарзондзинад, цӕй-ма ыскӕнӕм мӕхи, Нӕ амонд нӕ цард. Эй, сагъӕссаг фӕци мӕ сӕр, Цӕмӕн дыл фембӕлдтӕн ӕз, цӕмӕн? Амонды хостӕн фӕуон, Мӕ урс базыр бӕлон. Цӕй-ма, кӕм дӕ фӕзын, Асур мын тагъд мӕ зын.